pakai lagi karena dia bebungkus daging. Ibarat lem kayu tu lah lengket kan. Lengket jadi. Makan tu bengkak bisa bibit tu. Iya, emang cak itu. Kadang sembuh cak itu. Kalau dia nak sembuh, bengkak, bengkak. Nah, agak bengkak lagi. Nah, bebengkaknya tu dia banyak sel darah putih dibanding sel darah merah. Nah, sel darah putih lah dia ngelim. Ngelim. Ngelim tulang yang yang patah tu. Patah tadi. Sama cak luka daging eh. Nah, dia sel darah putih nutup tu sel darah merah. Begitu sel darah merah habis, nah tinggal ini sel darah putih ngelimnya gitu. Maka cepet-cepet dibungkus kalau koyak besak kan. Itu kagek jadi tulang lagi, tulang rawan. Jadi tulang baru lagi ya tu. Untuk komponen baru dia. Lah, maha besarnya Allah dah. Jadi ke Nah, ini kan lagi. Iya. Ternyata ado untuk ngobatin badan kita dewek. Kulit luka bisa kering dewek, kemudian dia nak. Tapi nak ada perantaranya. Ada perantara. Kalau cak dia kan perlu dokter kan. Perlu dijahit. Kalau luka kecik tu diemi bae, lengket dewek dia. Kalau besak aja. Mobil, bawa mobil. Lah biasa bawa mobil kakak tu suruh motor. Samo cak ayah nah dari Malu-malu mobil lah. Ya, kalau aman, aman. Aman mobil. Bukan, dia kaku kak waktu bawa mobil eh. Dari bawa mobil ke motor bingung dia. Motor, kaku gitu. Kaku, ya. Kaku. Ngeder, ngeder dia. Wah, ngeder tu. Melok tu susah. Lamo nak jadi lagi. Iya. Lamo. Kami takut-takut lantaknyo. Aku tuh lamo motor terbalik pula. Ih, hampir kak kami nemen waktu dari mobil nah ke motor. Nemen kami. Nemen nak kedebuk. Di Kuto nyampaknya itu. Ah, iya, kecelakaan yang di Kuto. Sini patah tulang rusuk kami. Patah tu. Oh, patah. Ya, patah tulang rusuk kami. Mental berapa meter. Napas dia masalahnya kan. Masih sempet aku ngurut itu, ngurut dulu masih sempet. Lah patah. Ini lah. Tahan ke apa jadi? Tahan. Nahan ke be. Aku di sini bantingan. Aku memar dulu kau. Dia jago ngobat aku dulu, bapakku. Bapakku baru memar balik dia, kami. Jingok. Ih, patah dia jago. Pulang tu. Bingung deh kami kok bisa tahan. Tapi kan memang kalau patah ni kan pada saat itu juga. Iya. Raso. Iya. Malamnyo kak, baru kak, malamnyo. Katek raso. Katek raso. Malamnyo kak, dihajar kak. Wah, nangis kami. Makanya mungkin wong yang patah dikit tuh ditahan wong be. Nah, mungkin dia kena anak sini patah, putus sampai. Tapi sekarang wel-welan. Tapi dak nangis dia malam bener aja, dak nangis. Tidak. Pas sudah 40 hari baru dia nangis. Iya. Mungkin karena dia ini kan gewel-gewelan kan. Iya. Nangis. Lah 7 tahun baru ketemu kami. Kata dia lagi. Lama sudah. Setahun udah lah kelamaan. Lama, kelamaan. Aman kak Yani wajar mun dia nak ahli patah berani. Kita yang nengok yang takut. Dengar sampai matang lagi. Tengok dia kemarin waktu yang dia tak ngomong lagi. Aku masih terngiang-ngiang bunyi. Tulang, bunyi tulang, eh, bunyi tulang, eh, bunyi tulang. Bunyi tulang tu kan krak. Iya, dua kali tu bunyi. Oh, bunyi dua kali. Krak, krak, masih tarik. Baru ku satu ku. Ngilunya bukan main. Kalau aku lemak dengarnya. Lego eh. Iya, karena nyambung. Karena nyambung. Iya. Bener lagi. Heeh. Bener. Karena bener. Wong dengarnya ngilu. Iya. Aku kalau narik wong krak, krok, nah, kita lego gitu. Iya. Merasa lemak gitu kan. Nah, lah beres. Nah, cak itu. Tapi kalau belum bunyi-bunyi, nah, penasaran itu. Nyari selah, nyari selah. Ndak ketemu waktu itu. Kadang-kadang sampai tiga kali baru ketemu. Iya. Kasihan, kasihan wongnya, Kak, kalau belum disambung gitu. Iya. Masih sakit belum. Masih pikiran dia malam-malam. Apalagi yang patah lama tuh kena pacak sekaligus, Kak. Oh. Yang cak sudah setahun tadi, nah, ya, seandainya dia jadi, itu dak pacak sekaligus kita anu, ika kasihan, kagek ngapo-ngapo. Kalau dak kuat fisiknya, kayak. Oh, iya. Iyo, nah itu. Dak pulo. Pertama yuk. Kemarin sakit lah. Kemarin iya. Tiga kali masih. Tiga kali masih. Ini keempat kali. Dak pulo. Empat kali ada lagi, karena sudah bengkak nih. Iya, iya, iya. Bengkak. Iya, emang. Kemarin kan bengkak. Kalau dia bengkak, tandanya nak sembuh. Iya. Itu tulang patah nih, usus patah. Kalau keseleo dia makin, makin kempes. Beda lagi itu keseleo. Kalau tu bengkak, bengkak, berarti tu patah. Itu tandanya. Itu tandanya apa? Dia nak ngelem tulang yang patah tadi. Kagek baru kendor nian, hilang. Dak lagi dia. Kalau nyambung. Ini kalau dak dibeneri, yuk, ngilu terus, yuk, kakak. Apa makna ngilu, men dak dibeneri. Lemak ketemu pasien yang nurut. Jujur be, Kak, iyo. Kadang-kadang ada pasien tuh, ah, sudah ini, lemekan, muka dewek. Masih muda nih, tulang masih muda nih. Oh, ujung-ujungnya. Ngerasa sehat gitu ya? Ah, ujung-ujungnya lah sudah ningkik itu. Lah sudah sekian tahun ketemu kami lagi pengen beneri kan lucu cak itu. Besak biayanya. Iya, bisa. Sok tahan sakit. Besak ya. Cak yang Prabowo mulai ni, entah. Iya. Besak ya. Sulit, Kak, emang. Perlu ini. Ini lah berapa tangan wong be. Iya. Ganti-ganti. Kayu di usus kan, kayu tetap kan. Kayu rajahan mana lah. Direndam minyak dulu. Harus diambil lagi ini? Iya, Kak. Oh, tak boleh ini? Tak boleh. Kalau kakaknya ikutnya tak apa-apa. Hah? Kita main ada juga yang pakai itu. Yang ini nyawa tuh. Bukan yang kayunya. Di embeknya. Embeknya. Rata-rata kalau ali patah ya. Kira sudah itu, ya sudah. Embek. Kalau galak ngulang lagi yang itu patah lagi apa apa. Mangkonyo di embek tuh. Itulah apa apa. Mangko di embek. Jadilah. Iya. Tambah lagi tiga kali dapat payung dulu. Simpen lah. Apa? Ah, iya. Tahun berikutnya patah lagi ya. Iya, Kak. Ada, Kak. Jadi kami dak salah, itu kami. Salah. Itu wong nyimpen tongkat, jangan ya. Oh, tongkat dari ya. Kalau bisa sedekah tuh. Tunjuk wong tukang urutnya, ambil apa ya? Apa ya? Karena ngapa banyak guna di kami? Kalau di kami kan di ke wong lain lagi kan. Iya, pacak nolong wong lain lagi kan. Kalau yang bagi dak mampu terbeli tongkat kan, pakai tongkat kami. Iya, mahal. Beratus. 700-an. Iya. Biasa. 700-an. Tongkat biasa itu. Bukan yang mata tiga itu yang sejuta berapa? Oh iya, itulah. Lain-lain. Lain-lain itu. Yang mata tiga. Lain-lain. Yang emas-emas itu beli berapa? 500. Stainless itu. Ya, yang patah-patah itu. Untuk pergi haji. Ada tongkat langsung sekaligus tu, ada dudukannya, ada juga. Mau sholat kan duduk je. Ya, ada yang ada. Itu untuk instruk itu. Ngecek video kami di IG. Cak kami, "Ai, ini video ayah lamo ni, di YouTube ini, di embeknyo." Nah, dia tuh Kontaknya siapa? Oh, tukang urut dia. Dia tuh, iya, dia tuh tukang urut juga mungkin. Dak katek postingan, baru nak Oh, iyalah. ke dunia maya ni baru masuk mungkin ya. Jadi di embeknyo postingan-postingan wong tuh yang ini. Nah, tanpa izin kan. Dia tuh kagek. Ada YouTube-nya ya? Iya. Mah ada, ada. Oh. Ada. Jadi banyak subscribe-nya? Alhamdulillah. Tapi duitnya belum cair. Apa? 200 ribu pertama kali. Mbak rasa pernah dapat ini? Pulsa ya. Oh. Apa sih? Bisa, diuangkan bisa. Baru masih 500. Mau dak diurut? Sudah, sekarang sudah 1.000. Mau dak ada? Ada kan sekolah loncat-loncat. Dia ni nyampak terus dia ni. Nah. Hati-hati. Hati-hati deh. Nombor-nombor terus. Jangan sengkok. Jangan. Kalau kepalanya nyampak, cek-cek lah ibunya pakai rambut. Pakai rambut, ayo, biar jangan bengkak. Mana kakak? Bukan YouTube, apa ni? Kakak mau buat? Game, game, game. Masuk kamar. Main di kamar, main di kamar, main di kamar. Buat handphone. Buat di kamar. Incan ya. Bukan. Nah, dia berjalan, dia jalan. Belari. Dak, ini kita segaan depan wong gitu. Nganar ke mana-mana. Kami pernah lah waktu anak nomor 3 pernah hilang di mall. Oh. Ya itu, Kak, memang tas tangan kito ya, ditepis kan tangan kito, belari dio. Iya, sama. Dak tahu itu mak mano ini nyuruh berubah. Tidak, besar, besar dikit sudah, Bang. Berubah ya. Memang aktif budaknya. Aktif tu lah, pengen pintar. Iya. Berapa tahun itu?